Hnub no peb npaj tuaj mus nrog tus tij laug nkawd dob nplej na yom, tam sim no tuaj mus lawm ntag na. Lem rau sab tom ko mas yuav roj tom ko. No tab tom mus yuav roj yom. Tuaj mus ntawd, pib tuaj mus lawm ntag na. Txog pab nroj yuav roj tso. Yuav tau muab tsheb faj rau ntawm lawv lub tsev no na. Peb tseem yuav tau mus ko taw qhov no thiab na. Tau ko taw qhov no rau puag tim no thiab na. Tsoom saib sawv daws lawm. Thaj teb no nws yuav nyob ncaj rau puag saum qhov uas lub ncov kawg nkaus puag saum no na, saum lub tsev puag saum no na. Peb yuav tau hla lub hav no lawm puag tid na yom. Tau raws lub hav no nce tau lawm puag tid thiaj yuav txog na. Nrog peb caum mus saib seb peb yuav mus ua liaj ua teb zoo li cas na. Tej no Hmoob kuj ua liaj rau ntawm no thiab yom. Ntawm no yog lub hav Nab Tsuj na, thaum ub, tiam sis nim no lawv muab ua zoo li no tag lawm yom. Lawv muab hloov pauv zoo li no tag lawm, lawv muab liaj ua teb zoo li no tag lawm na. Nej cov ho tseem ib txwm nyob qhov no nej saib tej uas nej yuav nco txog thaj chaw no thiab yom. Peb tau taug cov ntsug liag no, raws cov liaj no lawm puag tid thiaj yuav tau kev mus tim teb yom. Lub hav no yog hav Paj Tuag no na, thaum ub muaj ib txoj dab neeg, ib tug Hmoob Lauj muaj ib tug ntxhais Hmoob Lis tua tuag hu ua Paj no tuag, lawv muab faus rau thaj tsam no na, hav Paj Tuag no na. Yog tias nej leej twg nyob ntawm peb lub zos no mus lawm tej zaum nej yuav paub yom. Paj no ces lawv muab faus rau thaj tsam ntawm no no na, ntawm qaum xyoob kiag no na. Tus ntxhais Paj ntawd yom. No mus lawm tid na. Thaum ub lawv hais tias tus ntxhais uas lawv muab tua tuag lawv coj los tsau dej yog kiag thaj tsam no na. Ntawm qhov peb taug taug choj no ntag no na. Nej leej twg nyob peb lub zos no ho tau ncaim mus ho tau tsiv mus lawm los nej tej zaum nej yuav paub na yom. Nim no ces peb ua choj hla kiag thaum ub lawv muab nws tua tuag tsau dej rau thaj tsam no ntag no na. Cia kuv thaij thaij seb ho puas pom nws nyob tom tej hav zoov no na. Thaum pom tej no lawm nej puas kho siab, nplooj tsawb ntog lees li no. Kho siab tag zog na. Ntawm no ces tej liaj tej teb cuab txog ntua ntawm qab teb lawm ntag. Tom hauv dej rau tom no yom. Cov ceg dej lawv nqis saud los mus da dej thiab nqa dej haus yog ntawm no na. Peb tau taug nce raws txoj kev no los puag saum teb na, saum teb, puag saum no nkaus na thiaj yuav txog teb yom. Txog kiag rau ntawm nkawd lub tsev lawm yom, nkawd lub xa nas nkawd nyob, kuj nyob tau ib lub nuam yaj lug rau pog tim tej roob hav no. Kho siab kawg na, tos nkawd nquag tuaj nyob yom. Kho siab, huab pos nti rau puag nram tej xwb. Lub tsev no nkawd muab coj los ua kiag ntawm npus roob na. Nkawd mas nquag nyob thiab xis nyob heev thiaj ua rau nkawd nquag nquag tuaj nyob teb na. Rau sab twg los kho siab tag huv huv na. Yog nkawd tej chaw nyob chaw pw hauv lub tsev yom, nkawd tuaj ua nkawd lub neej nyob rau pem teb, nkawd tej vaj tej tsev zoo li no na. Koj au rab loj mas. Tej qhov cub nkawd twb mus teb lawm, peb tuaj tau lig zog lawm yom. Ib pliag no peb mam mus nrog nkawd ua teb mam mus nug seb nkawd nyob pem no ne nkawd puas kho siab li cas na. Nkawd tej nplej ntau cua ntxiag zoo li no lawm. Nkawd yog ib khub niam txiv hnub nyoog twb muaj li 40 tawm xyoo lawm, tab sis mas nkawd tseem nquag ua teb thiab ua teb ntau tas tas li na. Nkawd muaj tub nyab thiab, tab sis mas tub nyab tsis tuaj pab nkawd ua ces nkawd kuj ua, tab nkawd ua ti nkaus pog tom qhov nej tsis pom no los li na. Qhov no rau puag pem tej no puav leej tseem yog nkawd li du lug. Puag pem tej roob no na, puag pem tus tsab ntoo no tseem nyob sab nraud lawm thiab na. Nkawd ib khub niam txiv xwb nkawd xav maj cog tag xya hnab na. Koj xav tias nej daim teb no yuav ua tsawg hnub thiaj yuav ua tas no? Tsis muaj neeg pab nkawd ua li na. Yog kuv niam tij Tsav Tub nkawd na yom. Thaum ub nkawd ua rau peb noj li no peb loj tag lawm, ces peb kuj pais nyob peb tag lawm, tiam sis mas nkawd yog ib khub niam txiv uas nquag thiab rau siab ua teb tshaj plaws li. Yog li ntawd nkawd tej me nyuam twb loj loj lawm los nkawd tseem khwv npaum no na, nkawd twb muaj 40 tawm xyoo lawm los nkawd tseem yuav tau khwv vim rau qhov tias tej me tub me nyuam los xab maim no lawv kuj tsis tshua pab niam pab txiv ua liaj ua teb thiab ces nkawd ob leeg ua ntau xwb na. Nej cov nyob rau sab tim ko saib no ces ho pab hlub txog nkawd thiab yom. Yog leej twg hlub no ho xa me ntsis nyiaj los pab nkawd ntiav zog thiab na. Tam sim no peb ua teb tag lawm, nto luag lawm na, ces peb los zaum so ib pliag, peb mam li ho nqis mus pib puag nram qab dua na. Kho siab kawg nkaus li yom. Thaj tsam no yog thaj tsam mus rau Mees Loos lawm na. Tsoom saib sawv daws, peb tuaj ua liaj ua teb nyob rau sab no, nplej kuj muaj tej qho zoo tej qho phem, sib kaj sib khuj li no xwb. Nyob rau xyoo no xyov yog ua li cas lub ntuj los kuj qhuav kawg nkaus, nyuam qhuav los nag xwb ces peb cov nplej thiaj nyuam qhuav luaj li no xwb na. Tsoom saib sawv daws na. Tau na, ntsis taub zoo tag zog. Tav su lawm peb los ua su noj yom, noj zaub ntsis taub thiab ci pob kws dub hauv no noj xwb na. Peb tas los ua su noj, tav su lawm peb sawv daws los so tav su na. Me nyuam yaus los pw pawg lug. Peb noj su na, lawv noj tsau sai sai twb tsum tas, tshuav peb plaub txiv tub laus no xwb na. Cov hluas ces lawv twb noj tas lawm. Peb tsis muaj dab tsi noj, noj zaub ncuag, zaub ntsis taub xyaw nceb, nceb los peb twb muab noj tag. Nceb hlua qaib no yom. Pob, tim no ntuj tab tom los ib kob nag tshauv na yom. Kho siab tag zog. Lub caij no nplej kuj txij li no xwb. Xyoo no ces xyov ua cas ntuj qhuav dhau lawm ua rau peb ua teb ua liaj ua teb lig lig. Yog li ntawd tej liaj teb thiaj tseem liab vog xws li qhov nej pom no na yom. Noj su tag sawv daws rov qab npaj tuaj zom zaws na. Yuav rov qab tuaj mus ua teb dua pib kab tshiab ua, ua seb hnub no peb ua tas puas ntau yom. Sawv daws rov qab tuaj mus zom zaws, tuaj mus zom zaws rau nram tej qab teb no yuav rov qab los ua. Peb yuav ua qhov no lawm puag saum yav cav no, lawm puag pem no na. Ua tsuag tsuag hnub no seb peb ua tag ntau li cas, seb ob tug puas tau los tsev sai yom. Lub neej nyob rau Nplog teb no, peb kuj tseem khwv npaum no thiab na. Peb ces pes tsawg lub xyoo los peb yeej ua peb li qub li, vim rau qhov tias poj txiaj noj yawm coj ua, peb tsis txawj nrog luag ua laj ua kam ces peb yeej tseem ua liaj ua teb zoo li no na. Tsoom phooj tsoom ywg sawv daws, kiag nram qab lawm ntag na. Sawv daws saib na yom, pib kiag nram qab tuaj lawm. Yuav ua kab teb no, tsaus ntuj tej zaum peb tsuas ua ntog luag xwb na. Vim rau qhov tij laug nkawd thaj teb no luag los kuj deb kawg thiab, peb los kuj zoo nkaus li tub nkeeg kawg li thiab. Maj mam ua kuj kaus kuj kaus xwb xyov tas twg na. Kab tias tsaus ntuj mas xyov peb puas nto na. Tos peb ua liaj ua teb tsis tiav li los kwv rawv kaus ua teb no xwb na, txheej no na. Tsis zoo li peb txheej thaud lawm na. Cov tub ntxhais ntxhais no ces lawv yeej nkees kawg nkaus li lawm na. Teb los teb ntau thiab, xyov yuav tas twg thiaj yuav nto luag thiaj tau mus nrog lawv nyob nram vaj nram tsev na. Vim rau qhov ntshai tsam tsis tau noj tsis tau haus, ces thiaj li khwv tag npaum no na. Peb cov poob rau yav tom qab nyob rau teb chaws Nplog nyob rau ntuj qub qab, peb yeej tseem khwv lub fws nrog tiv tshav tiv nag, muab nraub qaum mus tiv tshav, muab xub ntiag mus tiv av, xws li lub neej puag thaum cov laus pib los, peb yeej tseem zoo li peb li qub yom. Ntau dhau lawm. Teb los teb ntau thiab tib neeg los kuj maj mam ua ib hlau zus zus zuj zus xwb, xyov yuav tas twg thiaj li yuav nto luag na.